Kung swmai tini, ma bai babu. Hwnkhe norok sagradi bahai ma tongkha tini. Belai no hambai nono bo. Tei chini ADC haphang no bo khani hamjakma maya pharo. Tamo khe chwng to bese kono tongma ba. Omo hai jora borok khep chwngno rwmani bagwi borok no belai hambai. Khe tini o top 5 kamani bahai ma tongkha hinwi swngjakmani belai hambai. Top 5 bo kamani chini kha o chwng uansugwi maya. Bo aswk jora thangsugwi nai hinwi bini khorang belai kaham, jotono judge rok tei audience rok borok bo kaham hinwi no sakha, tei bobo performance kaham no khlaikha. Aboni bagwi chwng to bini bagwi bwswk jora kha o chini mane hamjakma tei tongthokma abo sanani moto wngliya ta. Belai no hambai. Hwnkhe Tungswimai tini mano bo swngna muchungo. Bomo hai rok uansugwi tongkha, ta bomo hai rok wngwi tongkha, kapna da muchungkha, bahai bwstwi tamo rok uansugwi tongkha, sagra tei kisa. Ang belai tongthokha, kisa sanai. Sari. Bethake khakchangma tongha, mai singkhe ang bono step phangsni, bodima stage o nai chwngno, tau nang nuha, hinkhe je nai tongnai rokno pho bari khe bra comment rok kaham kaham rimon bo ye. Khakchangma bari ma rio brangno pho, hinkhe chini judges rok brang aswk khe chwngno, aini chwraino hamyok ha, aswk khe bini khorang rokno khnathok ha, brang aswk khe kaham khe brokno aini chwraino tisa ha. Khakchangkha. Hwnkhe final competition o bahai no bomo hai uansuk? Phainai final no mane tei kisa mas tonglainai. Karon bini tini o hinkhe kisa disturb tongmani hinkhe je bo bai loge rwchapna hinwi tongmani bo phailiya, aro bini kisa kha o tam se wngjakha wngkha. Khe tei bo khna bini exam. Abo exam to bo yakarwi manya. Exam ni digi o bo pore se maya kho. Khe omo hai jora o se rwchapnani obo bo final no wngwi tongma ba. Haini bagwi nai bini kisa omo, tini o kisisa performance hamya phano wngkhana. Haini bagwi nai phainaini je final round o kaham khlainani bagwi nai chai tongmano. Hwnkhe ang anoro je bini bagwi comment nukmani aswk 300 ni se phano kwbang comment ang je nukmani, bono jotono Ishwarni mung bai hamari khlaibaio. Borokni bagwi norok tam sana muchung? Borokni bo ye ang Reang kok bai sasinai. Sadi. Je comment khenai rokni bo ye nokni ashirbad se, abo norok Ishwarni ashirbad nini thio tongthok, abo se borok nang samo ba. Aboni bo ye se bini saka o Ishwarni ashirbad chwng mai ha, norok je samoni mote dengyo. Abono no chwng tini nuk ha. Abo nuknaini bo ye nangno taksisa ang pal saio, joto taksisa nangkhruk ye bwskang final o bono bini khorangno akhe final o kwlai wanaini bo pandra o Ishwar thio uansukma saingkhruk di ye, norok joto audience nai tongnai rokno bo pal saingkhruk.